Mamma mia, questo comando è sempre la stessa storia. Non passa mai. Ma che? Non sfoda proprio. Signori, sculate. Uè, e come ti permetti? E quanta confidenza! Signori, scusate, sa sapete se si è accattata la nisetta? La nisetta? E chi l'aveva accattata? Ma sapete se si è passato 36? No, ma io sto aspettando pure a 3 ore. La lise con limone. Non si sta qui. Ma poi cazzo? Felice con combinazione. Mamma mia, che sta lei sta proprio guaiato. Allora paremo, mangia assieme. E è buio? Paremo, via viaggia assieme. Ah, non si fa. Io già dovuto andare male per un amplesso. Mannaggia a me. Signori, devo andare in tribunale per fare un processo. Che avete fatto? Non vuole dire niente, tengo una menopausa senile. Tengo una causa civile. Signori, io mi sono occupato con un artista. Ah, è proprio mezza lingua, è un'attrice e una cantante. Io sono avvocato civilista. Certo, con quella lingua, ma era proprio un mestiere, eh? Signorina? Dicite. Cocò. Ma sta facendo l'uovo, mo? Come facite per? Ah, il voto che voto fu. Come siete bellella. I vostri. Ma quando è curioso, mi sta a me non mi piace più. Signorina, Dalla. voi fate assai. Voi mi piacete assai! Eh beh! È chiaro, no? È stata Pappina che mi ha fritto un baccalà. Oh, è stato il destino che mi ha fatto trovare qua. Ma come può fare l'avvocato? Che sto quella? Come si può fare la signorina? Ma capisce proprio. E mo ci riprovo. Signorina? Dalla? Tenete un'insalata. No, non mangio un'insalata. Tenete un fidanzato. Ah, sì, lo tengo. Ed è pure gelosa assai. Pepe. Ma sta suonando un duetto, no? Pepe, peccato, sì no. Ma metteva la supposta. Ah, Faceva la proposta. Eh. Si poi accettava la proposta vostra. Signori, io tengo un buon ramacino. Io sono un buon partito, senza tengo pure la colla e punesse. E tengo a folla presa. Quando faccio la rima, sono so. Faccio un po', che la portata del pezzo tu sano. Specie quando faccio la ringa in tribunale, appena dico, signor Puzzolente, sì, sì, signori Succi. Appena dico, sì, signor Presidente, sì, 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 signori giudici, credete, ma se ne caro tribunale. Ha ragione, quella gente invece io odiavo, vanno a bravissimo in tribunale. Ah, meno male, sta nel 37, non lo poteva proprio più. Arrivederci. Ma io non l'ho pagato. Ma proprio? Ma perché non l'ho pigliato? No, non mo, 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 ci bagna l'idea. Da qua a piedi, camminare, fa bene alla salute. E poi ci abbiamo proprio là. Oh, dici, ma mamma, amen, alleluia. Ha già ringraziato, tipo fate camminare. Volete che avete vengo con voi? No! Non vi scordate che venuta meno pausa se mi dà idea di donna male con amplesso. Volesse o caffè nuovo tuo. Ma ce l'aveva guardato. Volesse sapere no, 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 ma proprio vostro. Ma io non ricordo proprio più. Dato a me per una papanza. Ma a me non mi serve. Da, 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 ma almeno una speranza. Sentite, mamma mia, avvocato. Pigliate un po' e date a portare. La rete sotto sala, chi le cioccia puzzolente rita a stalla. Buona giornata. Oh. Ma che tu Signorina! La zucchina è rimasta. E mo mo bevo cosa la chiamiamo. Poi è arrivato filosofo, è meglio che me la vedi. Ubi, ubi. Ubi, A me a te non ci vanno proprio. Mino, Minello, se per la donna il mascolo entra a stulo, io stavo l'arlecchino e il pulcinello. Ma io ridi a palla e me lo frugolè dell'aria bella, che a questa scività ci ho fatto il cambio. E non ne era, no, perché io mi ricordo tutte cose come quella sera. Sì, domenica, è tutto come quella sera. Perché? Mi piace assai.